Hinkhe phung kaham jotono no. Tini hinkhe Durga Puja din. Lungwi bo tongo ang mar kheno. Hinkhe amo songno kwrwi chwng tini Durga Puja da naijak naijakya saimaya kho nogo borok kwrwi hinkhe bai khe nainai. Hinkhe Durga Puja ni ri suru paimani ang lumjak twtwi kosto mosto khe ma sukha narakliya hinwi tong phano se koyekjon hinkhe narakya hinwi tong phano se ri kwlang thangkha ang time kulugwi manglakha oinoni bo ri tongo kwbangma hinwi samani. Haiphano se eko ri kwlang thangkha hinkhe. Eko bindol, eko utrani bo kaisa ri naithokjakha ang, bo duita subru, subrunai rok duita duita khe mang subru bai bisi ba. Hinkhe je Bisramganj area ni borok wngkha hinkhe ri piece tamo swk solai solai to haikhe kun saisi maliya. Eko ri piece solai solai mang. Ama hai colour mang, ama hai colour mang, same to same hwnkha khe ang sumnani bwswk seler. Kuchai biya. Hinkhe ta wngkha mo bai oni mani bini mwnai bo subrunani hin kwlang thangkha, ang narakliya hinwi saban se narak ri kwlang thangkha hinkhe tini Durga Puja ni din haiphano tini subui ri mama khe tini phaina phaibaina bo. Hinkhe kaisa ri naithokjakha. Ang khe naithokjakha bo. Bo khe Bangalore ni tubuphaimani. Aswk khe naithokjakha. Ri tei kisa bara hinkhe tei kisa kolom khe ang phano paina khamu. Ang rang rinai ta. Abo khe nahadi ri boni bontok himwi si drop nahara kaisa. Mane bo ano rwna mungsa kha ta. Ang pura mo se bono kanini Durga Puja phuru rwna muchung si mo utarano rohorna muchung liya. Ang phunukgani norokno. Ri phunukgani norokno tabuk. Aswk khe naithokjakha pa Bangalore ni diba mo Tripura ta smaiya mo hai ri. Pura mane sikili hai mane sikili rok kani kana sikili rok kani kana tong ta. Hinkhe bwrwi jwk rokno bai kisa sikili khai nai songmani ta. Kalhat. Pungpadi. Pungpadi. Hinkhe nang nini logi o tamo bwrwi sira twi guri ta. Hai sao. Niko. Ori. Ang naithokjakmani mo hai se, mo hai kheno, ang hai khe pura, nama khe naithogo bo, kaisa trial khainai je bola. Nang ang mwchangjakmani phuru, mono rohorna muchung liya ni. Rohorna muchung liya phubo. Naithogo hene. Yang kolok. Mo Bangalore ni mal ble ako. Haino tei kisa bara tongkha, abo ma hai box sui manglak de. Hai da. O sarok barang kana ta iya sarok. Hinkhe abo kolok sui maliya. Ani tamjani kha yang kwswi o bising rogo pura haino kwsa wng manya hai sai tongma khe. Hinkhe tini nok rok sap khailaijaknai. Bo bai khailainai o. Hinkhe kisa rest khailaijaknai. Ani nok aswk khe leta pata wngkha. Pura ri submani jala twi. Ang ani nok rok pharnani poto time kwrwi hai wngsio. Miya dao swkang phuru hinkhe erom wngkha, aswk khe lengmung lengkha, aswk khe lengmung lengkha, pura ri subtwtwi ma kapkha ang. Aswk khe lengkha. Topha jepos pailangliya hwnkhe ba pura. Hinkhe kaisa mo hinkhe lumui tongo hinkhe mo kaisa mo hinkhe buini Durga Puja ni bagwi ya diba. Hinkhe bui bo to orino sa sajak Durga Puja nainani. Hinkhe chwng bo first ni simi no ta narak sinini samani ang bono. Hinkhe rwphaio hinkhe ba ihi bo hinwi maya le. Hinkhe hai phano ulo last o dui jona khe ihi hinkha. Hai phano rwi kalang kha. Ang Durga Puja ni ri se subjak. Ei, boni Durga Puja ri se subya bo. Kintu bo Durga Puja ni ri duita paijak do. Miya je restaurant o thangmani abo kaisa, tei kaisa tongo abo bo kanya kho. Hinkhe bo tini se. Ang kon Durga Puja phuru kana hani bo paimani ya, sitra sitra. Bo tini se tabuk subui se horo nailainai chwng. Bo abo kanya phu. Hinkhe ba, bo agini simi no, bo ri piece order khaijak. Durga Puja ni bagwi nai, khe abo bo subnani time kwrwi kha, khe bo tini kaisa subwi nai, kaisa naidi, khana kaisa subdi, khana naiodi, tai tini kaisa subdi, tai tini naiodi. Hai diba, khe chwng tabuk mai chawai jora bo rest khaikha tei oro bo sub oro phunukgwi norokno. Ar boni go nungmani frock. Same color. Same. Ri. Ri. Patla wng glak da? Bisingo, oino, ma kana te. Beriya kunthai bisingo. Pas bo kotor mamo. Kaisa bai nwngnai. Hai da? Koi meter thana? 1 meter than thanglang na. Hingkon hari yakung jora wngwi tong. Ani yakung, ang bai baksa. Pura nwng bai baksa. No ri bai je karna tini Durga Puja nanya. Tini Durga Puja ma naikla. Jori ma naikita. Hingke bising sijak bile, bising ri ma rw thoto. Ri paijak tongo bisingo. Tongo. Hingke tabuk mai mui songwi tongkha, nokha gurung gurung watwi wajak, Durga Puja cancel, tei watwi wai tongo, thik sijakya, no khorang khna khna watwi ni, hingke boni ri supna bagwi nai. Khwtwng naidi hinwi samani bike nogo kwrwi hinwi naijakya hwnkhe sarigo chini nok gana dogan naimani se black maliya mo duita se mansio hinkhe mo wngya hinwi sao black o black no nangkho hinkhe ba o boni ri bo khwna sui mansinai hinkhe aswkno. Iko watwi wai tongo yang tiki sijago a saichung norokno phunukmani abo sijakliya hinkhe watwi sek sak ba. Manwi rok phano khai chai tonglai sene hinwi nai jinis nai phaimani ko butter mo yang saichungo mo tuphaima tongo dogan mo paina thang phuru tongo bono kaisa jinis khai chari sini tamo style khe. Hinkhe tomato mui songwi tongo. A tomato mui ni bara kisisa oro naragwi rwkha. Hinkhe butter rwgwna. Kisa oro simi rwdi. Wngkha wngkha. Hor komi rwdi teibo. Wngkha wngkha wngkha. Abo kwbangma wng thango. Tani mura khajaya da. Yes. Wngkha, motom kha, sidi. Oro polta oro. Polta oro khai khai to da, ani lego. Ulta philip phunu siring ke. Oli khai isari tong. Wai te clear sir dabo. Teng. Tang kathi bor thang asa. Ang ya kathi. Ang ya kathi. Ha? Ei, asang da tisa khamri di. Mar lo bit mo pora lo lo bunai jat. Ya, ang asang piyas ragana. Piyas bo style tongo. O jaga o abo box rwgara di mui. Hor kom khlai. Hor kom de. Hingke, tomato no rwgwrwna. Kisa tongo bo. Borok mokolo kai tongha nungba, bo bini sana hinwi. Fast food, ta hamu amo. Amul rok hai cheese rok ri thawi kya. Chana muchung kha tam se ler wngmai o yak ler ma se. Mo thebwi rok maya jat. Kwlai o. Kwlai o kek ta khaidi. Bahai saka de. Ha? Bukhuk bai sa de. Oh. Ho? Yang sai ni gira nai.